Մենք Ցեղասպանութիւնը պիտի նշենք ոչ թէ միայն, ինչպէս Հայաստանի մէջ ըսին, մոմ վառելով, ծաղկեպսակ զետեղելով, մենք պահանջատէր ժողովուրդ ենք։ Թուրքը 1.5 միլիոն հայ սպաննեց, ջարդեց։ Պատմութիւնը յստակ է։ Մենք չենք կրնար այս բոլորին դիմաց լուռ մնալ։ 100 տարին անցաւ, թող 1000 տարին եւս անցնի։ Մենք կը մնանք պահանջատէր։ Մենք արդարութիւն կը պահանջենք ցեղասպան թուրքէն։ Եւ ահաւասիկ հարիւրամեակին մեր ազգը որպէս մէկ ձայն, մէկ ամբողջութիւն, մէկ կեցուածք Երեւանէն, Ծիծեռնակաբերդէն, Էջմիածինէն, Անթիլիասէն, Լոս Անճելըսէն, ամէն տեղէն հաւաքական մէկ կեցուածք պիտի ունենայ, աշխարհին յիշեցնելով, որ մեր ժողովուրդին իրաւունքները տակաւին կը մնան անիրաւուած, եւ մենք հաւատարիմ ենք մեր ազգին, մեր նահատակներու արդար կտակին։ Ահա թէ ինչու հովուապետական այս այցելութեան ընթացքին, ինչպէս Հայաստանի մէջ, ես յատուկ կարեւորութեամբ կ'ուզեմ յիշեցնել մեր ժողովուրդի զաւակներուն, որ մենք միայն պիտի չյիշենք, միայն մեր նահատակները պիտի չյիշենք, այլ աշխարհին պիտի յիշեցնենք, թէ մենք տակաւին կը մնանք անիրաւուած եւ մենք պիտի պայքարինք արդարութեան ի խնդիր։ Եւ այսօր այդ պայքարին յառաջապահ զինուորը Հայաստանի Հանրապետութիւնն է, Ղարաբաղն է, հայրենի մեր ժողովուրդն է, Սփիւռքի մեր ժողովուրդն է, մեր եկեղեցիներն են, բոլորս միասնաբար։